Nuɛri cakɛ bä raar ɛlɔ̱ŋ walɛ. Kä mi lo̱ŋ nɛy ɛ näk gan kɔ gaat kɔ nak kɛ wär kɛnɛ cäŋdɛn. Ɛ jɛn lo̱ŋ nɛy cɛl mi lo̱ŋ nɛy ɛ gɔlä. Ɛ kɔn ni gaat kɔ kɛ ca näk. Kɛ ci nɛy dɛm ni kɛ lia̱a̱ tëë nɛy li̱w ni gaatkiɛn ni kɛ ria̱ŋ ni puɔ̱ny ria̱ŋ mi ria̱ŋä. Jɛn ɛ ci kɔn nɛn cieŋ ɛ kä Warap puɔ̱ny ria̱ŋä la wut ɛ nɛn wɛrɛ ni kɛ ria̱ŋ. Kɛ nɛy ti li̱w kɛ ko̱r ti la bok kɛ ŋot. No. Ti la bok kɛ ŋot wec ɛ ŋot kɛn ni ni̱n. Dee yɛn wec ci nɛy dee ruac kä live video gɔ̱r riɛŋ i̱ yɔ Baibol i̱ ciɛ lat ɔ i̱ ji̱n wä kɔk rɔɔdu, wä kɔk ni rɔɔdu. Ɛ ji̱n wä gat Salva Kiir, ɛ ji̱n wä gat Makuei Lueth, ɛ ji̱n wä gat Bol Mel. Lär riɛŋ ɛ Baibol i̱ ciɛ gɔ̱r ɛmɛ. Ɛn cuɔ̱ŋ a la diɛl Nuäärä ɛn man nya bo̱r jiök. Lɔcdɛ tɛth ɛ kɛɛl kɛ gaatkä. Ram mi jɛ näk gaatkä ben ciöl Kuoth Jawoba bɛ li̱w. Cɛ la päl päl kɛ gua̱n tɛɛr cɛ la riɛn i̱ wal. Ɛn ɣöö rɛy tiekädä kɛɛliw cɛ la päl päl kɛ gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr mi gaatkä jiäŋ a duɔ̱ɔ̱r dee kac käkɛ. Dee gat rɔ tim kɛ diaal thil kɛl mi doth kä ci Kuoth dee kuɛn wi̱i̱dɛ. Dee kuɛn wi̱i̱ Salva Kiir, dee kuɛn wi̱i̱ Bol Mel, dee kuɛn wi̱i̱ Makuei Lueth. Cɛ lɛ Nuäär mi dee kuɛn wi̱i̱dɛ kɛ cɛ lɛ ko̱r mi ci nɛy tuɔɔk. Ala wä kɔn nɛ Kuɔth Nhial ca wä thok a lat kɛ bi thuɔ̱k na jakä lɔr. Wä kɔn kuän kɔn kɛ ret Kuɔth raan Baibol mi gua̱a̱ la nööŋɛ Baibol mi luŋ mi kuäär rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɛn ni guic yɛn wut ɛmɛ pastor puɔ̱nynɛ. Jɛn ɛn ɛ gua̱n di̱t. Ɛn ɛn yɛn ɛ pastor kä cɛ bi̱i̱ riɛm cɛ la̱th. Ɛn ɛ pastor ta̱a̱ kä cɛ bi̱i̱ riɛm cɛ la̱th jɛn ɛn kɛ gui̱cdɛ mi dɔ̱diɛn cian ɛn ɛ thuɔ̱k. Kɛ bi̱i̱ mɛ bi̱i̱ mi na̱k kɛ gaat ji̱n wuɔ̱k ci pastor mi te dɔ̱k cɛ dee la̱th. Bia lat ɛmɛ diɛn ɛn gua̱a̱mɛnɛ. Ɛn ni kɛn ti kɛn kuäär ɛn ni Salva Kiir. Ɛn ni cian ɛn. Ca wä luk ba tuŋ ni ɛ kuam in di̱i̱t ba guäl ɛ kɔmɛ rɛw dee bɛ wä ben piny. Jɛn bɛ yɛ luk kɛ thaŋ mi kui̱ cɛ lar bi ŋuɛn ni ɛ waŋ. Lɔcdɛ yɛ tɛth kɛ ɣöö cä gem kɛ yiëë mi jiääk ca puɔth ɛ gua̱a̱r mi te nhial yɛ kɔ kam cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë yɛn pastor diaal ciɛ mari yɛ la thorɛ kɛ bik a yio̱o̱ndan. Kɛ ɣöö jɛn ɛ bi̱i̱dan bik a yio̱o̱n bi̱i̱ mal kɛ ɣöö jɛn ɛ bi̱i̱ mi yiɛl. Ɛ raa la thor kɛ jɛ kɛ kuäran Doctor Machar. Ɛ raa la thor kɛ jɛ kɛ kuäran Doctor Mayey Wi̱i̱-yey. Ɛ raa la thor kɛ jɛ kɛ Nyabor Jiök. Ɛ raa la thor kɛ jɛ kɛɛl kɛ man Nyabor Jiök. Kɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ malä. Guur kɔn ni ɛ mal. Mi tëë riɛk mi cä tuɔɔk gaat kä kɛ kui̱ dööru ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ dööru. Ɛ mɛni cäŋ bi kuäär malä tekɛ kua̱c luaac ɛ bɛ do̱ran päl kä kɛ jɛ. La̱rä ni Kuoth tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ walɛ. I̱ cäŋ ɛn walɛ kä cäŋ tɛth kɛ luaac. Cäŋ ɛn walɛ kä cäŋ tɛth kɛ luaac. Ba tɛ̈th luaac la̱r. Nhök ɛ muny mi di̱i̱t mi wi̱i̱ a gɔ̱r bia ka̱n jiäŋ ni cäŋ röö nhial. Nhök thilɛ tiɛɛl kä nhök cä ŋuɛn kä nhök cä gak kä raan. Cä rɔa liakɛ kä cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca thi̱i̱k röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin a kɛ Yecu. Ca thi̱i̱k röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin a kɛ Yecu. Thi̱i̱k röö nhial ca lɛp kɛ wuɔ̱ɔ̱dun cäŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca thi̱i̱k röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin a kɛ Yecu. Kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ, kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ, kuɔrɛl gɔɔydɛ rɔ ni ciaŋ. Thi̱i̱k röö nhial ca lɛp kɛ wuɔ̱ɔ̱dun cäŋ nhial nɛy tin ŋa̱th kɛ Yecu. Ca thi̱i̱k röö nhial lɛp kɛ kui̱ nɛn tin a kɛ Yecu. Ci wut mi cɔal i̱ David cɛ ruac kä di̱t David ciökä diɔ̱k. Cɛ thany thany ɛn ɣöö pa̱a̱r wän waŋ kɛ kui̱ lua̱k. Ci David in mi gua̱a̱k ku lar cɛ wä ŋu ci ji̱ tɛɛr in ŋuan nɔmɔni. Mëë ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛc kɛ kui̱dä mɔ. Wä nɛy ti ŋuan ni kɛn ni cä lo̱k bi jiäk kä Kuoth. Duundɛ ɣöö ji̱n köödä lo̱k Kuoth Nhial kä ji̱n buɔ̱m ni mɛn kap wi̱cdä nhial. Ɛ jɛn cä bi dual kɛ nɛy ti ba dhɔr ti makä päŋ ni diaal. Ɛ jɛn ku ben lo̱k Kuoth Nhial ku ben lo̱k Kuothdä. Kɔ la pat ji̱ jiöm ti tɛɛrä kä la tiɛŋ lɛ ji̱ nyuɔn piny. Kä cɛ lar ɣöö cua gua̱a̱r cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t kä cuɔ̱ŋ lo̱ny wi̱i̱ pa̱a̱m mɛrɛl gɔɔydɛ rɔ. Ca̱ŋ Kuɔth Nhial i̱ David. Ɛn ma ma mual diaal dee ciöt kɛ jɔw mi di̱i̱t dee Kuoth ŋä liɛc dee nɛ liɛc kɔn do̱r mi cɔal i̱ do̱r Nuɛrɛ. Dee nɛ liɛc ni ɛ waŋ nɔmɔ gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔ ni wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ. Jɛn kui̱ yɛn la guic ɔ tɛm i̱ yɛn wä bä yɛn kä nɛy. Ɛ Kuoth Nhial kɛɛt a kap raar kä jɛn te duee yɛ kɛ yɔ̱ɔ̱n mi tɔt. Yɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t jaku bɛ raar yɛ tämɛni. Bɛ yɛ duec ni kɛl kɛɛli ni kɛl kɛɛli. Ti di kɛ riet i̱ ca puɔth. Thilɛ Bayböl mi ciɛ lar i̱ lo̱k do̱ru. Rɛy riet ni Kuɔth kɛn diaal ɛ cäŋ ni ɛ Kuäran ni Yecu Kritho ti riet mi guam mi cɛ lat. Cɛ wä mi ŋäc jiɛ wal ɛn ɣöö bi cör ɛ ben dueelu bɛ dueelu puɔ̱ny dueelu. Mi ŋäc jiɛ wä cör ɛ ben thi̱n ɛ jɛn di muni ko̱ru di kɛ rialikä. Ko̱ri ji̱ ben jiäk jiɛn i̱ ko̱ ci cuɛr cɛ duel cɛ dɛl tɔl. Ca Kuäär Yecu Kritho jiök kä Bayböl Mɛthiu ciök 4. Mëë ca ɣɔn mëë ca naŋ dee duaar kɛ ni 40 wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛnɛ mi̱th. Mëë ca jiök ɛn ɣöö ɛn pämɛ di yɛ luny juɔ̱r a cɛ wä ci raan Kuɔth ɛ dee ɣɔn. Kä mëë ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ca la wi̱i̱ pa̱a̱m mi wi̱i̱ luaak mi bär ca jiök yur rɔɔd piny. Kɛ ɣöö cɛ ja̱k lat kä ruac kä ɣöö jɛn bä ci ciöt bɛ pɛn pa̱a̱m ba jɛ cakɛ ja̱k kɛ tetdiɛn. Cu Yecu Kritho cuɛ läk kä Yecu Kritho wi̱i̱ kuɔr gat Kuɔth. Kä Kuäran Yecu Kritho cɛ ɛn bakɛ thuk duël gan Ithɛrɛl. Ci kɔn ɛ liŋ ɛ jɛn ɛ kuec ciek ɛ dal ɛ jiök ɛn ɣöö ɛn puɔ̱ny kuan ɛmɛ, ɛn puɔ̱ny ŋa̱t kɛn ɛmɛ, mi̱eth ɛmɛ ciɛ mi̱eth mi dee ben ka̱m ni jɛ jiök. Mi̱eth ɛmɛ ciɛ mi̱eth mi dee ka̱m jiök. Cu ciɛ kulɛ jiök i̱ cäŋ ni ɛ jiök kuäär kɛ ɣöö cɛ jiök ni tëë nyaat mi tekɛ jiöc mi dee tɛk. Cɛ jiök ni ɛ mi̱eth ɛmɛ ca dee ka̱m jiök. Cu Kuäär Yecu kɛ cuɛ Yecu kɛ jiök ni ɣöö kuäär ɛ cäŋ ni ɛ jiök kɛn thuɔ̱k thuɔ̱k rɛy pɛɛn kɛn ka cam gua̱a̱m mi ram mi mi̱th. Cuɛ wee yic kä cieŋ mi di̱t mi te ŋa̱th mi di̱t mi teti. Wet kä bɛ puɔ̱ny nyaat bi ca gua̱a̱n ni kä kɛn. Ɛn kɛ riɛl lat Kuäran ni Yecu Kritho bä. Kɔn ca kɔn jiök kä Bayböl Mɛthiu ciök 7. Ɛ jɛn i̱ ji̱n kɔn i̱ wee ni jiath mi te waandu bi kulɛ nɛn ɛ gua̱a̱ bi thuɔ̱k thuɔ̱n waandu muɔt bi kulɛ luɔ̱ŋ käm raar. Ji̱n puɔ̱nydu jiath mi te waandu ca kɔn jiök kɔn i̱ wee ni. Jiath ti te waandan kɔn weri ca nɛ luɔ̱ŋ wuɔ̱c. Dhɔran a bä kɛn ca rɔ̱dan nhɔk kɛn. Ni rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ rɛy community ɛ. Ɛmɛ rɛy kumɛ kädan. Mɔ kɔrɛ kɛ kɔ lɔc kɛl kɛ nhök kɛl nɛ Kuɔth Nhial nyin kɔn diaal bikɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ca ri̱n mi gɔaa lar ɛ Puɔl. Kä ji̱ Korinth ciök 13 cɛ ta̱ny ta̱ny ɣöö nhök muc mi di̱i̱t. Ci Puɔl mi gɔaa kulɛ bä lat ɛ jɛn mi thop ɛ tiɛk dee kɛ ɣöö ba waŋ kä thilɛ ŋä nhök cɛ ɣän baŋ. Kä jɛn i̱ cäŋ ruacɛ kɛ jɔw ja̱a̱ŋ nhial bä kä thilɛ ŋä nhök bä thilɛ mi lat i̱ thi̱n. Kɛn i̱ diaal ɛ ti mi wä kɛ gul inɛnɛ lɛ ŋu ɛ nhök nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ ɣöö ji̱n dho̱ru biɛ nhɔk. Ɛ yɛ lat ɛ bä yɛ nyuɔ̱th cɛ diaal gua̱a̱mɛn mi ci lɔcdä jakä tɛth ni mɛ ta̱a̱ gua̱a̱r lan mi da̱a̱n. Ɛ la ɣöö ɣän cua kulɛ ca̱a̱t kɛ rɔɔdu kualɛ tekɛ buɔ̱m mi cär kɛ buɔ̱m mi cä kulɛ nɛn. Mi dee kulɛ kɛn gaatkä kɛ ɣöö tëëkɛ yak ala puɔ̱ny jakä puɔ̱nydɛ cɛ rɔ ji̱k ala ɣöö camɛ gaatdɛ diit in da̱a̱n in cual i̱ ŋa̱t diit in da̱a̱n in cual i̱ kuey in kɛ cual i̱ ŋu. Cuɔɔr diit in cual i̱ cuɔɔr pa̱ny. Jɛ la jiɛn bɛ dɔw kɛl bɛ wä nööŋ bɛ ka̱m gaatkɛ bɛ kɛ cam. Mi ci wä dɔ̱ŋ dɔw kɛl kä ruaadɛ cu cuɔɔr wä nɛn i̱ gua̱a̱t tiɛɛk thi̱n. Cuɛ pur ɛ puɔ̱nydɛ yak puɔ̱nydɛ cuɛ pur cuɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn in cual i̱ nyäŋ. Cu nyäŋ ɛ kulɛ wä cam. Man gatdä. Man gatdä. Yɛn i̱ yɛn a nɛn i̱ kä ley puɔ̱nydɛ mi cam ŋa gatdä la thilɛ mi luäŋ ɛ ni jɛ. Ɛ tëë ley kɛl mi la cam ɛ kɛl ni kɛn ɛ gatdä ni kɛl. Mi kui̱ yɛn ɛ kä South Sudan wundan i̱ cɔal i̱ Salva Kiir ɛ ley kä kɔn kɔn man dapä diaal. Kɔn wä ri jɛn 104 ley cam gat kɔn ɛ Salva Kiir. Kɔn thilɛ cäŋ mi dee kɔn ɛ naŋ ɛ cɛ gat kɔn ɛ cɛ kɛ näk. Yɔ wek ɛ thuk mi̱eth yɔ ba lɔ wäni. Mi thuk kɛ mi̱eth ba lɔ wäni. Kɛ riet ɛ ti nɛ Kuɔth Nhial kɛ ti ca ŋuk yio̱l a lan ɣöö gaat kɛ bikɛ ko̱r tɛr kɛ Baibol. Ɣöö ŋa̱c ɣöö riet diaal a lat kä Baibol tekɛ kɛ puɔ̱th kä Baibol puɔ̱nyni tɛr ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Jɛn ci la di̱t dee bi̱n ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r run pa̱ny kiɛn dee kɛn ben kɛ duɔ̱p kɛn. Kä dee yɛn ben juɔc kɛ dup da̱ŋ bärɔw. Banɛ kɛ juɔc dup da̱ŋ bärɔw kɛn ji̱ tɛ̈r. Raan ni kä riet Kuɔth. Cɛ lat ɣöö ji̱n mi cia gaak yɛn raan cumi di cuɛ cop luaak Kuɔth duer kɛ bia luɔc ɛ maarä. Raan ci dee cua kuk ni jɛ ban mal lat bɛ rɔ kulɛ rialikä. Ni ciaŋ i̱ can mal lat i̱ bɛ rɔ kulɛ rialikä. Mi cɛ nyin ŋa̱c ɣöö ci nyin kɛ thuɔ̱k bɛ jiö can mal i̱ can ɛ lat. Bɛ rɔ kulɛ rialikä. Ciɛ mar nɛ Kuɔth Nhial nɛ mɛ go̱o̱r ruac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ go̱o̱r ɛ car mi di̱i̱t. Duundɛ ɣän thil bi rit ɛn ma mual diaal ɛ gat kä mec bɛ raar kä thiec ji̱n kɛ ciöt Kuɔth. Ciöt Kuɔth ɣän pal kɔn ɛ kɔn manda bä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ gat kɔn mec bɛ raar kä thiec ji̱n. Mal bi naar nyɔk loc cin ciɛ mal bi tɔ̱ gɔlɔt. Ɛ mal mi nɛy diaal wä thi̱n kɛ riöpkiɛn mi nyuany kɛn ɛ ba nyuany kɛ riöp. Kä mi guɛc kɛn jɛ wäŋ ɛ ba guic kɛ wäŋ kä mi lat kɛn jɛ mal kä ba la la wä thilɛ gɔlɔn mi thi̱n. Cä rɔ nyɔk rial kä Salva Kiir bɛ dhɔr Nuɛri nyɔk pɛr kä no, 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 no. Cä rɔ bi nyɔk tuɔɔk. Cä rɔ bi nyɔk tuɔɔk. Cä nɛy bi lat kɔn nɛy diaal thi̱n. Mal in ba nhök ɣöö bi na wä mal in ba mal mi ko̱k ko̱k mi thil rɛydɛ gɔlɔt. Kɛ ɣöö gaat ti ci li̱w walɛ jɛn pek ni ti ci li̱w. Ci nɛy mal mi bi gua̱n rɔ kulɛ rialikä ci nɔnɔ ci nɛy nyɔk nhɔk. Ba mal mi gua̱a̱ mi ba rialikä ni gua̱a̱ Kuoth cuŋni kɔn kulɛ luäk. A gaat kɔn bä raar kɛ ciöt ji̱th kɛ ɣöö thil mi dhal Kuoth Nhial. Kuoth ëë kɔn wiee kɛ jɛ kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr nɛ Kuɔth Nhial bä kɛ lony kɔn kä dhɔr. Tëëkɛ raan Kuɔth Nhial mi ciɛ Kuoth lat cieŋ i̱ dhol inan la cuarɛ Doctor Wä Kuny. Cɛ lat i̱ ɣöö kɛn Nuɛri thilɛ kɛ Kuoth i̱ cieŋ ɛ Kuoth kɛn. Wä Kuny cä gɔɔy Kuɔth Nhial a cɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Kɔn te nɛy kɛ Kuoth mi di̱i̱t kɔn nɛy ti cual i̱ Nuɛrɛ. Kuoth ɛ te nhial ɔ Kuoth mi ba cɔl i̱ Kuoth do̱o̱k Nuɛrɛ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti ca puɔ̱th rɛy Baibol mi la kueni kɛ ɣöö ji̱ la nɛy kuethini kɛ thoŋ Nuɛrɛ. Wä Kuny ni Baibol i̱ ca i̱ cuk i̱ 18. Bɛ puɔ̱th i̱ ca puɔ̱th nɛy kɔn Nuɛrɛ biɛ jäk. Rɛy riɛn i̱ Kuɔth. Kɔn do̱r mi gua̱a̱. Do̱r mi ca puɔ̱th ɛ Kuoth Nhial. Do̱r mi ci Kuoth Nhial ɛ puɔ̱th. Jɛn i̱ yɛn a guic ɔ yɔ cäŋ cia bi la di̱n ɛ lia̱a̱dun. Cäŋ cia nɛy ma̱th la di̱n ɛ lia̱a̱dun. Kä ŋɛ̈ny i̱ te nɛy ciɛ ŋɛ̈ny da̱ŋ ŋɛ̈ny ɛ bä ni nhial la nɛy rɛpɛ kɛ ŋɛ̈ny mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö nyiäkä ni gɔw gaat kä dhɔran ci thuk kɔn i̱ di cual i̱ Nuɛri. Nyiɛ gaat kä yɛ kuɛnkɛ. Kä dhɔl kuënɛ. Ro̱l ɛmɛ gaat kä walɛ dap ɛn ni kɛ dap ɛn thuɔ̱k kuany. Kuoth Nhial bɛ gaatkun bɛ kɛ rɔm. Ran kuën ci päl thil ɛŋa duɔ̱ɔ̱r. Ran kuën ci päl thil bä rɔm ciek Kuoth Nhial ɛmɔ la wal wal gat da̱r rial ɛ kä ka̱n ɛn dap. Cɛ kɔn jiök kä Baibol Mɛthiu cuk 6 kɔl a rit jɛ naŋ 25 ɛ bä piny. Cɛ wä guɛy dith nhial cikɛ pi̱th kä cikɛ tuth kä ci ŋuan do̱l lueni kä gurun nhial mi̱th kɛ. Ɛ jɛn ci gɔw ni yɛn kä kɛ. Kuoth Nhial yɔk kɔn cuɛr a kulɛ liak kɛ ram mi cakɛ cɛɛdɛ. Dapɛ kä mi nhɔk Kuoth cakɛ mi la lar ɛn mama mual diaal mi ci Kuoth ɛ kuany ɛ pi̱c ɛ rɛy döör ɛmɛ. Ɛn man nya bo̱r jiö. Gaat kä bia dap kɛ dhɔl ŋuan ɛlɔ̱ŋ walɛ. Bia dap mi dhɔl ɛlɔ̱ŋ walɛ. Gua̱a̱th dhɔl ti ci ria̱r ba col kɛ dhɔl Kuoth Nhial. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth käc ɛ luaac lat. Ba dap mi dhɔl kä Pan Gak ɛlɔ̱ŋ. Ba kä dap rɛy Ji̱-keny ɛlɔ̱ŋ. Ba kä dap rɛy Lɔk ɛlɔ̱ŋ. Ba kä dap kä Bentiu ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth Nhial ka̱m ni muc kɔ dap. Kä mal i̱ guic kɛ ci i̱ ci bi ben bi Kuoth Nhial i̱ nööŋ kɛ duɔ̱m i̱ ci kɔn i̱ ŋäc. South Sudan ɛmɔ kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial bi no̱o̱r wi̱i̱ thi̱n. Banɛ ruac i̱ kumɛ nɔmɔni. La riɛn mi gua̱a̱r lɔŋ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä dee nhial cio̱kä dee kuɔl a riɛn mi 18diɛn. Kä cu dee nhial lar ɣöö jɛn ji̱n Kuoth la kua̱r ɛ gɛɛr kä bi kua̱r ɔ kiɛn gua̱l gua̱n nhiekiɛn. Ɛ kuäär ɛ thil Salva Kiir ruic jiäk ɛmɛ mi thuk na kɛ näk a wi̱i̱ bi Kuoth kɔn moc kɛ ruic mi gua̱a̱r. Bi South Sudan ben käp ɛn ɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Bi kuäär malä bɛ ruic mi gua̱a̱r biɛ nööŋ kä bɛ nööŋ ɛ palan. Ram bi wec ɛmɔ lat kɛ Baibol, teni Baibol te dɛdɛ. Bi gɔɔ ka̱ny ni diaal, mɛ Kunyur la wa tëë pen Kunyur, ɛ kɛ wëë kɛ ciöt Kuɔth Nhial in tɛk. Banɛ wec da̱a̱n lɔ pal kɛ ciöt Kuɔth. Banɛ carä kɛ lat. Ban duel gɔ̱rdɛ lat. Ba duel walä ba lat. Bi na pur kɛ bɛl. Banɛ nyin kɔn diaal gɔw dee kɔn ka pieth, banɛ kɛ pieth rɛy malä. Banɛ nyɔc ɛmɔ mɛ ci ben dhɔran, ban duɔ̱p dan dee wec piu dee kɔn jek. Kɛnɛ ba lat rɛy South Sudan. Ram mi ci go̱r ɣöö bi na cam la lɛt. Ram mi ci wath mi cam ni na kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛ Kuoth cuŋni jɛ woc a wëë ni kɛ mal. A wëë ni kɛ mal kɛnɛ kuäär ɛ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ diaal. Bi rui̱c mal ɛmɔ gua̱a̱ bi Kuoth cuŋni jɛ lɔ nööŋ kä South Sudan. Rui̱c in bi muc naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Zion. Gua̱a̱r pal Kuoth Nhial a rui̱c wi̱i̱ a cɛn. Ŋa̱c jɛ bi kuäär Yecu lat. Cɛ kɔn jiɔam bia ci ciöt ma bä lɛ diɛn kä kɛɛl. Lat jɛn. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal nhɔakä yɛ piny yɛ kä tin gɔw. Amäni dhɔl kä tin gɔw. Kä support ku yɛn muɔrun support ni. Kä live video mi cä ben kä live video. Mi rɛw dee ɛn dee nɛ kä diaal ɛ pay ben kä Europe. Ti pay ben i̱ Italy ci yɛ nyuɔɔr kɛ lɔny bo̱o̱r kɛnɛ ciöt do̱ran kɔn i̱ ti cual i̱ Nuɛri. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛn mamadun mual diaal ta̱k i̱ Italy. Cɛ welcome alɔŋ gaat kä tin gɔw ti ci ben. Amäni nyiɛk kä ti ci ben. Mɛ gaat diaal i̱ ben kɛ ciöt duël gɔ̱rä biakɛ mal i̱ ciöt do̱ran kɔn Nuɛrä. Kuoth yɛ nööŋ kɔ ban do̱ran bɛ lät kä. Cɛ Kuoth ɛ nöŋ banɛ kuäran banɛ ben pal rɛy wec kä Europe. Ɛ la kuäär mal a ci lɛŋ nööŋ Kuɔth Nhial nööŋ ni ɛn na ti bi ben rɛy wec ɛ ta̱a̱ cinɛni. Ɛ bi nɛy ti ni ko̱ wä tɛkɛ conference mi lat kɛ rɛy wec mi cuali Italy. Ɛ bä tekɛ youth, bä tekɛ dikɛni, bä tekɛ kuay, bä tekɛ bɛny lɛni. Puɔ̱nydɛ Italy mi Italy, puɔ̱ny Italy. Kä lɛt Kuɔth ɛ tämɛnɛ. Ɛ dup lɛpɛ. Nɛy bä kä Kenya kä nööŋ ɛ ciöt Kuɔth. Family ni bi kä Italy. Nɛy te kä Uganda kä nööŋ ɛ ciöt Jesus. Tin te kä Ethiopia kä nööŋ. Tin te kä Uganda kä nööŋ. Tin te kä Egypt kä nööŋ. Ini kɛm ɛn na bi kä Italy kɛ ciöt Kuɔth. Banɛ Kuɔth an bä liak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat kä Kuɔth Nhial mi cɛ ji̱ naŋ. Ɛn tiɛɛk diet mi ɛ ka̱m mɛn ɛmɛ pay ben wi̱c ɛmɛni. Diet ɛmɛni jɛn kɛl kä ruëë kɛn. Di la lar wä naŋ kɛ dueer kɔ wa Kuɔth Nhiam di cuɛŋ ɛ kuɔl bän ka̱m bäth ɛ thuɔ̱kdɛ. Ca wä mi wa jal dɔɔr gua mi nanan. I̱ jɛn na nhiamdɛ bo̱o̱th ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ci lɔcdɛ ciaŋ yiëë thilɛ dual kä ram mi bum. Ɛ gua̱a̱th in wa thi̱n. Ɛ dueer kɔn cɔl kɛ riɛm Kritho. Ɛ ja̱a̱ ɣöö bɛ kuecdan mëë cakɔ. Kɔn mɛ ci min jal wi̱c ɛmɛ cieŋ a gua̱a̱th dɔɔŋ ni kɔn kɔn i̱ cual i̱ Nueeri kɛn kɛn bɛ thi̱n. Kä ci Kuoth cuŋni cɛ kɔn no̱o̱ŋ rɛydɛ. Ɛ Kuoth mi dee raan ɛ ka̱m liak kä dee raan ɛ ka̱m puɔ̱ny. Ciɛn mi cä ben la bä kɛ gaat kä mi cä wee nɛn jɛ di yiëëdan kä maŋdan. Kä ci Kuoth cuŋni cɛ ji̱ no̱o̱ŋ ɛ ci raar ɛmɛ ciɛ bɛ nɛn. Ɛ Kuoth mi dee ka̱m liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ min gua̱a̱ cɛ lät kä ji̱. Kɛ ɣöö tëë ti̱e̱ni ŋuan ni ci nɛy rɛy yiëër ɛlɔ̱ŋ ni kɛn la ti ci li̱w. Kä cu Kuoth ɛ kul. Bi ja cupä ro̱l mäni. Cɛ dhɔl dee da̱ŋ rɛw cä kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ video ni kɛn i̱ kɛn kɛ post. Ni copdiɛn ni cu yiëë cu rɔ kam mua̱a̱l pal ɛ Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Jiök kɛnɛ baba ci lɔ ci wi̱diɛ riɛn ni nhial gua̱c ji̱ kɛ luäk thi̱n. Cua ku la tɛl luac rɛp rɔɔdɛ lɔ̱ŋ gaatkä. Nɛmɔ jɛn i̱ go̱r Kuoth. Kuoth mi ci ji̱ lät kä mi gua̱a̱. Bi jiök gua̱a̱r di̱n i̱ ci lɔcdɛ tɛth. Kä mi ci lät kä ŋa. Duŋni ɣöö ji̱ cien pär wi̱i̱c kɛn in tɛkɛ rɛy diaal. Ɛ ji̱ cien pär wi̱i̱c kɛn in tɛkɛ rɛy diaal. Ɛ ji̱ la däkä. Ɛ kɛn go̱o̱r Kuäär Yecu ɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ci lɔcdä tɛth guec nyuar in gua̱a̱. Mi la lar in ɣöö dhɔran ɛmɛ cɛ kɔn ka̱m thum David. Gaat kɛ tin gɔw. Thum David cɛ ka̱m kɔn. Ɛn nyin kun ɛ ti cäŋ kɛl kɛ kɛn dit yɛn ɣä kɛ ti ba kɛ kɛn. Ba kä kuɔl a riet Kuɔth ce̱tkɛ mɛ gaat Ithɛrɛl ɛ kɛn diet ɛ kɛn ɛ jɛn kul te buk diet David i̱ kɔn a liɛm kɛ diet kiɛn diaal. Nɛmɛ ba lɔ cɔl mɛ dan buk diet Nuäärɛ. Kɛ luaŋ kɛ ci Kuäär mal jɛ ka̱m yɛ gaatkɛ. Mɛ nhiam mi dee lar yɛn ɛ diaal in Kuäär mal kɛ yiër kɛ diet. Nhɔakɛ rɔɔdun. Nhɔakɛ rɔɔdun. Yɛn ɛ diaal a panan dhɔr Nuäär. Nhɔakɛ rɔɔdun. Gat kä ca wädä mi ca mak kä ŋuan ca jek ɛn a puɔt. Ka bɛ rɔɔdun bɛ jɔɔc ɣöö yɛn gaat Nuäär. Ka bɛ rɔɔdun ɛn bɛ jɔɔc ɣöö yɛn gaat Nuäär bay. Ka bɛ rɔɔdun ɛn bia di jɔɔc la gaat nɛn ti nath. Kuoth wä jal kɛɛl kɛ yɛn. Ni kä diram ni kun diaal yɛn ka lɛt. Ka bɛ rɔɔdun kɛɛl ɛn. Bi Kuäär mal yɛ puɔth. Cɛ la ni kä riɛt Kuɔth ɛn ɣöö dhɔr mi nhɔk rɔɔdɛ la rɛp ben nhökdɛ. Kä dhɔr mi lo̱k rɔɔdɛ kä ruaadɛ la rɛp ben dapdɛ. Ɛ nhök rɛm ni rɔɔdɛ rɛy döör mi cɔal i̱ dɔɔr Nuäärä. Ɣöö bi na te yuɔ̱th malä te kɔn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Tuɔk ɛ yɛn nyiëŋ gaatkä. Tuɔk ɛ yɛn gaat Nuäärä. Ɣöö bi na te yuɔ̱th malä. Mi ci na wä na kä YouTube ɛnan mi ci yuɔ̱th malä Nuäärä wä nɛn. Gua̱c cia cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ bɛ thilɛ ni ca̱r kɛnɛ thunurɛ kɛ gamiɛdun bɔr. Jiɛ Kuɔth Nhial a ben piny. Cieŋ dee kɔn kɛ rik ti ŋuan Kuoth Nhial cɛ wee la duecɛ ni gat nhɔkɛ ni jɛ. Kuoth ɛ te nhial ɛ kɔn jiö la duecɛ ni gat nhɔkɛ ni. Mi duec kɔn kɛ duecɛ di̱i̱t ɛmɛni ɛ nhökdɛ kɛ dɔ̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ciɛ Kuoth mi dee kɔn par wi̱i̱c. Liakɛ rɔɔd ni kɛ ciö döör mi cɔal i̱ Nuäär. Kuecdan. Bi yɛn a cɔl mëëdan yɛ kɔn ɛ a cɔl ɛmɛ Kuoth manä kɔ. Bi yɛn ɛ bä lar ɣöö Kuoth muɔɔr dɔɔndikun. Bi gaatkun ɛ lar ɣöö Kuoth man man dɔɔndikɔ. Ɛ Kuoth cak jäl kɛɛl kɛ kɔn. Mi ci Kuoth inɔ wec mi dɔ̱diɛn. Lɛr ɛ Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac. Ci wut mi cɔal i̱ Puɔl kɛnɛ Silas ni ci kɔn nɛn ci ben kä Rom ɛ ta̱a̱ thi̱n ni. Mi ci ɣɔɔ ciaŋ ci rɔ go̱r gua̱a̱th mi pal kɛn thi̱n kɛ ram mi kuri ci la go̱r ni gua̱a̱th pal thi̱n. Mi ci rɔ go̱r gua̱a̱th pal mɔ kä lat ja̱ŋ ni ci wal bä kɛl ci rɔ ŋuɛ nyam mi kuany. Mi nuŋ ji̱ wec mɔ riaŋ ala jɛn mar ŋuak ti bä jɔt. Lat ja̱ŋ ni ciök wäl bäkɛl kual a riet wäl bäkɛl yɛn. Mi ci nyam ma kɔr yɛn jäl ni ni nyin ŋuan a cɛ kɔr gan ni guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ni nyin ŋuan. Ŋäc jɛ wä nɛy ti la na jiö nɛy ti kɛ nɛy naŋ na duɔ̱p kɛnä. Cu Puɔl kɛ yiëë gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ la kɛc jɛ kɛ yiëë cɛy-tan. Cuɛ yiëë te puɔ̱ny nyam mɔ cuɛ jiök ɛn ɣöö wur rɔɔd tämɛ ni kɛ jɛn gua̱a̱mɔni cua wee cuɛ jiɛn yɛ kɛ jɛn thaak ɛn kec kɛ kä jɛ yɛ ɛ cäŋ ɛ gal thilɛ gal känɛ jäny. Kä mëë ca ŋäc ɛ ji̱ wec ɛn ɣöö duɔ̱p ɛnan ɛ jäkɛ riaŋ ɛ cɛ thil. Cua Puɔl kɛnɛ Silas cua kä käp cua kä duec kɛ duec ɛn gua̱a̱ cua kä la̱th ni kä thiec ɛn. Mëë ca kä la̱th ni thiec ɛn ɔ kɛ wädɛr cu ŋuɔ lɛl. Cu Kuoth Nhial yuk kɛn wä liak kɛ diit. Mëë ci Kuoth Nhial liak kɛ wäär kɛ diit. Cu kuan i̱ yieen ɛ diaal kɛnɛ diaal tekɛ thiec jɛn cukɛ rɔ lɛp. Kɛ rɔ lony. Kä cu cieŋni diaal cieŋ.